Pamiarsa, parikrama penyeberangan ring Pelabuhan Serangan Denpasar Selatan mamargi aman tur antar. Penyeberangan akéhan karauhin saking wisatawan mancanegara nuju Nusa Penida miwah Lombok. Anutin sesela ring Pelabuhan Serangan, kapanggih parikrama penyeberangan mamargi antar, sawatara kapal boat cepat kapanggih ngayahin penyeberangan penumpang nuju guna wisata sakadi Nusa Penida, Nusa Lembongan miwah Lombok. Penumpang tambih 90% rauh saking wisatawan mancanegara, tur sané lianan rauh saking wisatawan lokal. Ketahnyané arahina sida ngayahin panyiuan penumpang, akéhan saking wilangan inucap mesen tiket online. Indik galah sané kabuatang nuju Nusa Penida kirang langkung ajam, raris nuju Lombok muatang galah 2 kantos 3 jam anutin sasih. Pelabuhan Serangan dados silih tunggil genah penyeberangan ring Kota Denpasar, tios ring Pelabuhan Sanur miwah Pelabuhan Mertasari Sanur. Ngeninin indik pangrauh Menteri Perhubungan miwah rombongan, karencanayang pacang rauh ring galah siki tengai, antuk nyelehin langsung Pelabuhan Serangan sané kapastikayang kawangdeang, mawinan wénten acara tiosan. Yana, Bali TV.